Mei kaguayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei aniu New Hope Ministry International tuang online worship service khou kadam laa kariuna bam gaymei meic kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw diu. Kumna sei hei aniu Christian tuang panty khang nthuk liangmei khatni kage nai ramei tuang pary chiam New Hope Ministry International tuang Executive Director swna bammei khatni Miami Baptist Church America khou Senior Pastor swna bammei aniu ranzianmei Reverend Doctor Daisok Panmei kamei ruina phungc guanglou puni. Latku rui Biblical Giving, Bible khou tiipatmei lam Matthew 6 tuang 1 khou rui 4 khou rui latpatna ravchuina raclou puni e. Kumna aniu khang gaychamv lu swna swlou nimei rui lu Duanchuiliu Ruangmei, Emmanuel Theological Seminary Tamenglong khou student swna bammei kamei ruina Nking o Purit Phukmei Thiu twmei lu hei swanchuina swlou puni. Kumna kham khou meic kaguayna khou tithay dat kaluailou ni e twmei thu New Hope Ministry International ruina YouTube channel laalou bam khou hei mi tuang aniu main service na hei hamh mak Sunday School Kids Ministry tuang alau nunc khang ta kan khang kage nai ramei kaniw rui kahaw ramei tuang thiak khou program Sunday pum tii patna bam e. Mi tuang mung khou hei ni service kaguay khou hei meic kathuicna ruina suaihiamlou towna bam kandiu khang New Hope Ministry International rui kalumna bam e. Kumna meic guayna khou mi tuang program guay khou hei kazaulou o, kazaulou o twna ni tithay pi tuang the. Kumna meic kathuicna khou mbuna Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw diu o, thuanc ku the. Neihlamei salam rui, meic mathiu ni ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Kumna sei hei aniu mata khatni sini Ravguangc tuang lat kathay khang katouc gaymei Ravguangc ruina kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc kuna bam khou. Sei hei aniu ruina mata khat kadaw cham nimei tuang kuidunmei lat twmei hei thu, aniu tuang New Hope Ministry International member akhat ruina suggest swmei kumhmei tei racloupui ta gay puni twna saloumei tuang request tuang lat ku the. Hei kiu thu tiipatmei tuang lam khou raclou pu o twna kumna salou pu e. Mbu layna Bible khou tiipatmei tuang lam hei takumhna aniu khang dinclou bo twmei kaguay hei aniu mata khat dimduan cham khang sw khou twna ning the. Ravguangc ruina lamluailoumei sw pu diu. Tiipatmei tuang lam hei Bible kabam baih baihna mpeyna kha nai e. Old Testament, New Testament khou mpeyna kha hylou e. Kumna kaguayna ta aniu sinsw puni de tiki thu kuidunmei tuang Bible bam swna thu, Matthew tuang kadum 6, kariang 1 khou ruina 4 tei aniu zaucna mi khou tu ruina aniu lay sui gayna aniu dimduan khang sw khou twna ning the. Rey tap tammei khou ai kum salou ni e. Tiipatmei twmei hei thu Ravguangc nac nunc, Ravguangc Bumaengh ruina gulungclouna Ravguangc nac nunc khat swmei nunc ruina taanv nimei thangc thau the. Mi kiu thu takumh bo tiki tiipatmei hei kalummei mung akhat the. Tau hei kalummei mung twmei kiu tau hei aniu thu lat hei mak khe worship tw e ni. Worship twmei hei tau kalummei, thuanmei, lu suanmei, thuanmei, lat sa samei, kalat kathaymei, tiipatmei, ramh guay kamung gayna nai the. Worship twmei lungc khou a, heikumna ntau hei tiipatmei hei ne kalummei mung, worship tuang element akhat daihmei khat re twmei tei kumna salou ni e. Maansei gaanvsaekc ruina thu ningla lana tiipatmei hei ni Bumaengh tuang kaipat akhat de. Meic gaanvsaekc khang na kha tiipatmei tuang kaipat hei tii e twna kumna kakhat mak gaymei ni nai e, mi ta thu lanmei de. Takamei hap ta kha aniu tuang uza athanna ruina dinc chuyna dinclou kan e twmei thu, ta prophecy swmei hei maansei gaanvsaekc khang na kha kaipat swna tii mak khe. Meic kathuicna khang alau thiam thay, gaanv sw gaanv thay, tumei gaymei thay mak khe. Ravguangc Bumaengh ruina gulungclouna tau hei prophecy swmei tuang dinc kasuakloumei tuang kaipat hei meic kathuicna kha tiilou the twmei ta kumna, tau tiipatmei tuang hei ne maansei kathuicna khou hei tuang ngamv hei, chwn hei tinailou tuang di the. Heikumna sa kaluailou ni e, mi hei kalummei mung thukmei e. Kum twna aniu ravkai khou kui thei, Ravguangc tuang lat tei khou pou pat puni, kalum puni, huayney puni, thuanc kulou puni, lu suan e, tiipat re. Mi hei nthukmei tuang Ravguangc ta kalummei tuang mung akhat re twmei hei aniu thayna bam khou tei thay katinna thaylou dat khang kage naimei ta ai kumna salou ni the. Bible khou zauc pui thei, tiipatmei mung hei takumh kumhmei tuang thiak khou hylou bo tui thei kamung padeih nai e. Kamung padeih nai e, reymei khou ruina, ta Malakai tuang kadum 3 ta pau thei nangniw thay puni. Ravguangc ruina Israelmei nunc ta kumna than e. Tabui swna atuang lanv, atuang thaeng ta nangniw howna bam chwn e twna thanmei ganv khou Israelmei nunc ruina than dat kadat kan the. Tabui kumhna aniu nang tuang lanv howna cha, aniu tabui tuang how tu how zangmei tuang naina cha sa, Ravguangc ruina akhang tii nimei thaeng saruk ruk tei nangniw tii mak nga, nangniw ruina how tuna, nangniw ruina kumna nangniw ning swna bam the. Atan chan bam tu cho, ai rui nangniw khang suaihiamlou taanv pwkhou nangniw takumh puni cho twna Ravguangc ruina heikumna salou kan tei aniu thay e. Heikumna tiipatmei twmei hei saruk ruh tei tw bammei tei, saruk ruh hei thu Ravguangc tuang di the. Aniu tuang khatchik khou ta saruk kazauh mak khe. Heikumna saruk ruh hei Ravguangc, aniu rui taanv guangmei kaguayna khou saruk ruh hei Ravguangc tuang thena tiipat bammei hei Ravguangc lat theilayna suaihiamlou pun de, kandih khou lungc bammei ganv khou thu. Tiki mi tuang saruk ruh tii tan tana tiilou bammei tuang manaw hei thu mak ge. Tingkauh thangc manaw phang tuang ge. Aniu ruina mi tuang saruk ruh tiilou twna manaw phang puni tw e tei thu lanmei the. Suaihiam tuang phang puni, kalat theilayna. Tiki manaw tuang phang tuang ge. Kalam kiu thu aniu tuang saruk ramh mak ge. Mi ta Ravguangc tuang saruk tei. Gaanvsaekc rui na khan mak khatni Ravguangc tuang pary rimei Ravguangc tabui kage naimei tuang naina tu e ki thu saruk ruh tii parou tw bammei hei aniu tuang lwmmei, kumhmei thei aniu rui na kalat piumei piu makmei tei chaeng zau bammei tuang khang e twna lou e. Heikumna saruk ruh hei thu Ravguangc khang tiipat ni di the. Tiipat mak nga, tiipatmei chwn maeng a bammei thu Ravguangc rui na, Ravguangc tuang bumaengh na khou ku lungclou mak ge. Heikumna Ravguangc na khat sw khang biu mak ge. Heikumna ta spiritual healing twmei hei kage nai the twmei heikumna aniu thay pat nuh e. Heikumna kaneimei khou rui na kathu nrauloumei heikumhmei tei gaanvsaekc rui na seed offering tu e. Offering aniu rui na tithe and offering tw bammei hei, mi hei thu Old Testament khou gayna emphasize sw the. New Testament khou gayna emphasize sw the. Heikumna ta saruk ruh tuang hei thu New Testament khou thu panlou datmei tei how mak khe. Tiki thu kaning kaning swna neihlouna nzianna hei tuang tiipat nimei tuang chwn naina neihlouna tiipat ro. Hei khou hei kaseng hei zu saruk ruh chui twmei mak khe. Kamei rui ngammei kam tiipat nimei chwn naina kamei rui ngam ngammei hei zu hei zu tuang mak khe tiipatmei tei. Heikumna seeds offering tu e. Twmei thu tau hei church khou youth khang ni, alau nunc khang ni, kum ta mission evangelist khang ni, kum ta church maintenance khang ni, tabui khang ni kage naimei ta how rap twna aniu chwn khou tiipat nimei tuang chwn ta naina offering saruk ruh chui tam ruh heikumna tiipat bammei tei seeds offering the. Heikumna aniu rui nraulou kamei tuang thu hei, hei tuang phuamling khou nraulou kamei tei kathu hei kandih khou na kathaumei rap mak nga tingkauh hei ni thau bam kan the. Aniu rui na tingkauh ku tei thu nang rui na tiiloumei tuang, patkeyloumei tuang thu tei kaman zang ta tingkauh hei ni aniu tai ta pan the, manom phang puni tu tuang e. Heikumna mi hei thu Ravguangc tuang thaeng na rap mak khe. Ravguangc tuang thaeng ruh khou tiipat bam gay tuang the. Mi ta thu nang ai rui na tiipatmei tuang saruk ta kazauhna kandih khou ni suaihiamlou taw pan the, tingkauh ni manomlou taw puni e twmei ta salou ni e. Chang chang e, aniu rui na tau hei saruk ruh khou na kha tii bammei thu aniu kadai swna America khou bam gaymei churches pang azuh guay thu heimei thu members hei rau e. Tau hei maansei phay khat, phay nei, phay thumh mei rui na gaymei di the. Heikumna mi tuang church khou hei member guayna rui saruk ruh hei tingtakna tii kaganv chana tii bam sini church hei ring ngam mak ge, ringcsaeng ngam mak ge. Offering khou rui na tau hei kathu nrauloumei tuang, hei tiipatmei tuang pang khou na rui church azuh guay hei kumna ring bam tuang e. Aniu tuang church hei kun ki thu tingkum phay khat na rik tachat tang pan the, dai hakmei rap mak ge, aniu khou phay nei phay thumhmei de. Hei ta kumna maansei rui na tiipatmei tuang chwn naina neihlouna kage naimei khou ta kumna milou rap, milou rap twna mi tuang church hei tingkum phay khat rik tachat tang a kara kari gayna tang na bam tuang e tu kumna salou ni the. Kathumhmei khou thay reymei tuang thay tei Ravguangc khang e, Ravguangc khang tiipat ne ni de twna kumna Bible khou ni kum salou the. Mi hei aniu rui na chu rap tu tu, o hei tu kai, kailau tatmei nunc khang de. Aniu tulop tuna, uzo swna, sipai swna, government tuang taanv ta mak gaymei, syan dui syan lan ta mak gaymei khang thu ramh the hei, kailau tatmei khang na de twna kakhatna ni bam gay the. Mi ta thu latmei e, aniu rui na syan dui syan lan ta mak gaymei nunc rui sini, mphang reymei tulop ta thu, Ravguangc khang kumna tiilou rap the khou thu. Phang rey rap twmei tuang tulop tei Ravguangc tuang the, thay reymei thay the twna Ravguangc khang tii e. Mbu layna aniu rui na promotion kuna aniu tuang tulop hei haplou rap twmei tei, haplou rey liangmei tuang zu tei ni Ravguangc khang the tw kumna tii pat rap the. Kummei zaeng khou rui nzianmei nunc guay le thaylou khou, tau nthay reymei, tu reymei ta thu Ravguangc tuang e, hei mei tei Ravguangc khang tii pat khang e tw bammei hei. Kailau tana, tau nabi tang mi nunc khang na ramh gay, syan dui ta mak gaymei nunc khang ni e twmei tuang salou ni e. Hei kumna kamung padeihmei Bible khou hyloumei rui na, swan chamei nunc, lungcsi lungcraumei nunc, maipui maipu kummei thei, nruna na nunc khang khalou kage nai twna khaloumei hei ne, tiipatmei the. Ravguangc zanc khou rui na lungcsi lungcraumei kage naimei nunc khang khaloumei tiipatloumei hei ne, mi hei aniu tuang thow the, tiipatmei tuang mung khat e twmei tuang salou ni e. Kaluaina aniu rui tiipatmei tw twna sa e tei thu, syandui khang rana kakhan e. Ki tiipatmei hei, aniu pumc, aniu ganv, heikumhmei tei, aniu tuang syandui napbi tabui tabui, aniu khou naimei guay tei ruina tiipat nang khouloumei tei, tiipatmei the, syandui ta na ramh mak ge. Ai pari khatna khat raclou ni e. Alauna pu tingkum ruhmeipu hei, kakai ningmeipu, karapou le karapei lung bam khwan e. Ki karapei hei thei kan the, karapou hei kazaeng mak khou kamei hei, kanow karapei ta ningtowna chung rum rum karana kha, kumna dungc a bammei ta how rap tu thu alauna pu hei khoulou ni the, tiki tingkum ruhna the, lat ni sw thay mak, lu ni sw thay mak, syandui syanlan ni rap liulouna, tiineiloulou khang ni kamei rap sw thau sw thay mak khe. Kakhou naimei twmei na thu school piang guang a mata khat kaning le gaymei kapam kapaumei nunc le twna palukmei ganv tei, mi tei nthuk liang the kamei machutna kai han guang ta rap e. Kakhou naimei twm ki hei tuang ganv tei ai karapou khang tii ni the twna kakhan pat the. Rey reyna kha kainingmei karapou daeng tei, ta lana, kanaeng khou rey reyna kha kumna dungc thei tuang e. Kumna karapou tei ruina kum puanna, lat ni sa mak rap khat si sw mak kumna dungc chamlouna bammei tei, hei tuang pari tei kingtawmei khou makhang peyna kha lou taw e. Kachang chang e. Syandui syanlan ramh e, kaganv ta ramh e, lat samei si rey reyna kha kumna dungc chamlou, pari raclou bammei tei kingloumei twmei kummei, heikumhmei tei ni tiipatmei e twmei tei heikumna salou ni the. Mbu layna Bible ruina kummei, tabui thiak khou pui lungning naina tiipat nina twmei tuang lam hei za pu ta sei tuang Bible tuang chiam Matthew kadum 6 tuang karian 1 khou ruina 4. Mi tuang Bible bam hei maansei hei kagu kasukmei tuang peyna kha nai. Hei ki tu kumna salou bo, nangniw tiipatmei ganv kha maansei zauc tu zauc mak nga, kapaeng hang gay lwn swna maansei rui sa thuanc pu khang, maansei ruina thaylou pu khang twna kha, hei tuang chwn ta hei lungning ta naina tiipat riu, Pharisimei kumna kapaeng hangna kha how gayna maansei rui how diu khang, maansei ruina sa thuanclou diu khang twmei thiak khou tana tiipat ri ta thu, nang khang mano mak khe, suaihiam ni mak ge. Mano twmei suaihiam twmei ki thu maansei rui nang ta sa thuanclouna thayloumei ta rui di the twna Ravguangc ruina sa e. Heikumna mbu layna nang tuang nzat baanc ruina tiipatloumei tei mbai zat rui tithay riu, nkamh baihna tii o twmei tuang lat hei kumna sa the. Tiki mi tuang hei tabui kum si cho Ravguangc sa bammei e tiki, Ravguangc ruina samei hei thu, nangniw lungning khou maansei ruina sa thuanclou pumei khang tana kha machutna kahawna tii riu, reyliangmei khou nang lungning sw than ni de. Ravguangc tu lungning ta zaengmei e. Lungning sing rui Ravguangc tang nzianna, Ravguangc tuang phuamling katuang guangcdic tang khalou nina, heikumhmei tei Ravguangc ta tiineiloulou nina, tipianlou nina, Ravguangc rui ta thaylou khang Ravguangc tana kha focus swna, mi lungning sing rui Ravguangc tana kha number one khou louna tiipat rou tw tuang de. Meic nunc rui thay kan diu, thay mak kan diu, thidu mak ge. Thaypui tei ni gay the, thay makpui tei ni gay the. Kiu thu, thau reymei thu meic nunc khang kakhat mak, Ravguangc ta kakhatna tii o tw tuang de. Mi tuang Bible bam hei ai pari kha raclou ne kalingmei lat the. Ai church kazaeng mak khou ai latrik pouna dungc bam tiki meic ganv khat ruina guang a, pari luan thei layna tiipatmei tuang lam khou ra the. Pastor le, ai rey khou tu tiipatmei tuang hei peyna kha taanna bammei ki tiipatmei tuang taanv hei kung si e. Kumna ai sa dau thu tiipat taanv hei na sa e. Tabui swna na than tiki, sei tuang Bible tuang bam hei kamei sa pat the. Ai rui maansei ganv khat ta tiilou nang khaloumei ganv khou maansei ganv khatna khou si salou ri de. Mi hei aniu Ravguangc le aniu ganv thumh khou na kha thayna taanv khou twna salou bam ti sini. Neih khat rap neih khat thu kamei rui nai lana kadiu gayna kapam kapo khou church mei nunc khou salou rap ta meic guayna rui thay rap. Meic guayna thay pat rap twmei thu, ehe, atuang tiipatmei hei nsa ta ke, Ravguangc rui ni thaylou mak suaihiam ni, mano ni phangna tuang kha, tiipatmei nsa di the, na kakhan the. Kalam kiu thu Ravguangc ruina maansei rui thay pat kan e thu, maansei rui nang ta sa thuancloumei ta ruina mano di the twna kum salou kamei tei thay the. Kummei zaeng ai tiipat taanv the. Tiipat bam sini, nkamh mudai tu bam sini, thay pat rap, thay pat rap ram tho twna kum sana tiipat dat mak nga bam e tu e. Hei ta the, nzianmei nunc guay le. Bible pakmei hei kage nai e. Kiu thu Bible pakmei na ruina biu mak ge. Bible hei Paul ruina kathay kariang khang kage nai e. Ta Ravguangc ruina saloumei thu, Ravguangc ruina aniu ta thay khang saloumei tu hei tuang Bible bam khou e. Nangniw lungning sing Ravguangc ta na khan zianna Ravguangc ta focus na tii o. Maansei nunc khang rap mak ngak thu tuang de. Maansei rui na thay puni, thay mak puni gay the. Ki Ravguangc thu aniu lungning zauc e kumna aniu rui na Ravguangc ta nzian chakna tii bammei tuang taanv e tei thu Ravguangc rui na suaihiamlou puni de, manaw tii puni de tw tuang de. Hei kiu thu tukumhna thay bo tiki, tau hei Matthew kadum 5 khou tei, tau Sermon of the Mount twna ni thayna the. Mpeyna kha parou gay gaymei azuh hei kathuk tei kamei rui dinclou e. Kadai swna kariang 14, 15, 16, 17 ta aniu zauclou e the, kadum 5 tuang. Ravguangc rui na thu nangniw lwmloumei na khat swna, athei laymei khat swna, nangniw tuang lat sa gaymei, kheiliak gaymei, tiipatmei tuang taanv hei meic nunc rui how nuh khang taanc pat ro tw hei ti. Meic nunc rui how pat diu khang, meic nunc rui thay diu khang taanc pat ro tw e. Hei kiu thu nangniw ntei kumna bumc tan tana bam de tw the. Kum thu ntei hei bumc e bumc mak ge twmei ta meic nunc rui kumna thay ni lian pat ni dina. Aniu tuang thiak riak, aniu tuang taanv, aniu tuang lat sa, aniu tuang kheiliak gaymei tei lian ti khou rui maansei rui, hei thu bumc ning e, hei thu kamei how nai the twmei na thay e. Mbu layna kamei rui sa e, nangniw tuang riu gaymei tei nkamh riu. Nangniw khou nai bammei tuang riu hei thu, chingbut khou kariu gaymei le khatna dei nkamh ngam mak ge, meic nunc rui how puni de. Mi ta kumna nangniw khou riu gaymei tei kandih guayna khou tiiganv pat ro, maansei rui how pat khang sw o twna sa the. Kummei thu kadum 5 khou thu Ravguangc rui na kapaeng hang meic nunc rui na how khang katiu tuang, nchamlou tuang. Hei kiu thu kamei rui na samei tei, Rav ta thay makmei nunc rui na nchumhmei chaeng hei e, nchumhmei Ravguangc, ringhmei Ravguangc tiu hei e twmei nangniw thiak riak, nangniw tuang lat sa, nangniw tuang kheiliak rui thay kan diu, lungclian pat ro tw tuang the si. Hei kumna meic tuang taanv hei taanv ta Ravguangc hym nangniw rui na lungcdauh bam tuang e twna sa e. Kummei tu thu si chanei hang hei na, verse, ta kadum 5 khou thu lian pat ro, maansei rui thay khang how khang lungclian pat ro tw. Kadum 6 khou thu nkamh baihna khat sini sw riu tw. Hei thu tabui kum rian tha si, confuse ta puni. Aniu Bible na kha poi ta thu, verse akhat kanei ta kalou pat ra mak, literally hei ta season rui hei ta suai the. Kathay kariang a kadaw khang kage nai Bible hei. Kalam kiu thu Ravguangc rui na kadum 5 khou saloumei le kadum 6 khou saloumei hei suaimei tuang mak ge. Ravguangc lat tu suai zam mak ge. Aniu rui confuse ta pun se, Ravguangc tu confuse ta mak ge. Nang ai rui na confuse tamei tei, bahap tow khou tu ta kathay khang kage nai. Pastor, deacon kum ge tei, ganchu ganthak kum ge tei, nang pam nang pou kakhutmei nunc le twna Bible poumei na ram ma kathay kariang khang kage nai the. Sa ta kum kumna, tau hei kadum 5 khou lian pat ro tw the, 6 khou rui na nkamh o tw the. Hei rui tu kum nina tw the, 6 ta aniu kathuk thay ni de. Aniu lungning khou Ravguangc ta buna, Ravguangc ta zauna, Ravguangc ta na kha tipianlou khang, tineihlou khang tiipat ro. Meic nunc rui thay kaniw, thay mak kan diu, meic nunc ta second khou lou o tw tuang de. Thay pat re tw the thu, nuh kha ke twmei tuang kha pu tuang kumna, kakhan puni the, Bible kha pou e the tu. Kummei zaeng khou rui aniu tiipatmei ganv khou ntau hei, ramh kha khang kage nai the, Ravguangc ta na kha zauna, lungning sing hang Ravguangc tuang phuamling, Ravguangc tuang guangcdic tidai thei bam khang, nang ai, anei tuang saruk hei ni kazauh, tei saruk ruh tana ramh ma, meic ruh khou ta ma tina bam khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Kumna, khamhmei khou kumna ai salou da ni e twmei thu, tiipatmei tuang taanv hei, tiipat ra ta aniu khang mpeyna kha gaengmei nai e. Suaihiam twmei kiu neihloumei, heikumhmei ta mei tiu gaymei, heikumhmei tei, zu zumei tuang, mei tuang lwmmei panty ni mbu thau e. Rav ta thay makmei nunc rui na ni tiipatmei tuang taanv thu taanna bam gay e. Heikumna scientist, doctors pang rui na scientifically ni sa e, tiipatmei tuang taanv hei nangniw taanna, nkhang gaymei tuang taanv hei taanna thu nangniw panty hei lungcsaeng puni. Kalam kiu thu nangniw khou neihlou zaeng gaymei nai puni. Neihlou zaeng gaymei tuang tu stress, katuak kamei ta rau pan the. Kum timei tu neihlou zaeng gay tan tan timei tu nangniw panty ni lungcsaeng puni twna saloumei tuang nai e. Nzianmei nunc guay le guay, lwmloumei khat swna aniu thu panty lungcsaeng khang na kha kahawmei ta rap nga suaihiamna kahawmei ta na rap mak nga, aniu tuang thau thu Ravguangc nac khat swna Ravguangc rui na aniu ta nzianloumei zaeng khou rui na kata ni nzianna heikumna hei tuang tiipatmei tuang taanv hei aniu thau swna taanv khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Khap simei khou aniu Ravguangc nac khat swmei thu Ravguangc tuang kheiliak hei layluina lung khang karam bam gay tuang the, karam ni the. Ravguangc tuang phay kam, Jisu Khrista tuang phay kam ta laysuina aniu karam bam tuang e. Lay ta ngam tuang mak ge tiki thu karapmei khou aniu khang mpeyna kha suaihiamlou tawmei tuang sw puni. Heikiu thu kum bo aniu John 3:16 khou ta hylou kan e, Ravguangc rui na kandih ta hei di nzian twna kanac mpouh tiilou e tu e. Tiipatmei tuang lam khou Ravguangc thu champion di the. Tiipatmei khou thu kamei hei tabui kum twna tiipat bam taw tiki nzian twna, kandih ta hei di nzian twna nzianmei tuang taanv hei tiipat ni the. Kum twna kanac ta tiipat tuang the. Kumna, okay, Ravguangc rui na thu kandihmei ta hei di nzian the. Ki tiipatmei baihmei tuang thiak khou rui tiipat bam nuh mak cho, nzianmei hei baihmei tuang thiak khou lian bam nuh tiki kanac khatnamei ta tabui kumna tiipat bam sw ni twna kakhan khatni nuh e. Tiki baihmei tuang thiak khou tiipat kan e thu ramh sw nuh tei kumna kanac ta, kanac khatnamei ta tiipat ramei ta kage nai ra twna kage ta how ra twna kamei tiipat tuang the. Heikiu thu kum bo Ravguangc rui na rey khou latdanv katuang latdanv guay hei tiilou the. Mi tuang latdanv rui na maansei nunc le kamei le twna anianna bam khang tiilou tuang e tiki latdanv ta piulat ngam a, Ravguangc ta khou sung si latdanv ta nzian hiangna Ravguangc khou rui na duha hana ta kan the. Zikmei khou bam bam the. Hei ramh thiak khat swmei na tu suai ngam pan the twna kamei nzianmei le kazatna nzianna kanac mpouh khatnamei ta nchumhmei chaeng tabui cho, ringhmei tuang chaeng hei tabui cho twmei dinc thalou dat khang tei ndiu kei tuang the. Aniu rui thay the, kanac Jisu Khrista kaina kamei rui na kapumtan ningting kakui hei nzianpui zaeng khou rui kamei tiilou kan the. Kapumc nganvna Calvary Cross khou theilou kan the. Nzianmei tuang taanv the. Ravguangc rui na aniu ta nzian kumna kata ni nangniw nang ai rui nzian chakmei ta thu nzianmei tuang taanv hei, tiipatmei tuang taanv hei aniu tak mak taanv mak kage nai e. Lungning sing hei rui Ravguangc ta nzianna, Ravguangc le akhang taloumei khang ata nzianloumei khang tei thuanc ku the, ringh bam tiiloumei khang ta thuanc ku the twna nzianmei le kazatna, thuanc kumei le kazatna tiipatmei tuang taanv hei thu kalummei mung khat swna aniu kaganv kathuic taanv pat khang kage nai e twmei ta salou ni e. Aniu kaganv kathuic kalum, kalum bam e, kalum o tu e. Mi tei kalummei kiu tiipatmei hei ni kalummei tuang mung khat re twmei hei kaluai kaluaina salouna taanv kan ni the. Aniu ariu ta masan sei tuang lu khatni lat rui na gaymei riu swna zaylou pu diu. Sei tuang lat lu hei aniu ariu ta masan makumh tan tana makumh lana mbumei tuang panty khou, lwmmei khou, nzianmei khou, tiipatmei khou mbuna lungmei panty sw khou twmei hei kariaklouna taanv kan the. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu meic guay ta lam ruiloumei sw puni tho. Amen.